Non nangli kopine klembom lang ma, kopine sikjit asai do ma? Jongsi nangli non pine klembom lang, kopine sikjit ason dolang pulo tangte, labangso alamarjan nangli mo apor joike ahut lapen chingkhan khe ahut le labangso alamarjan ke nanglitum lang-iknon. Pi apotlo, athe pini labangso alamarjan along ilitum sikjit lapen kamunthi parsikpik nangji alamsi ilitum chingkiponji. Kardom donmarli, neli men Angtong Ingti. Pini labangso alamarjan along ilitum kachingkiponji labang ke lake dhormo aphuthak. Dhormo aphuthak kachingkipon nangkok athe abang ke lahelo. MP non kikhibom Horen Sing Bey akehai, APHLC asong lapen jasemet pet APHLC asong along ameiphu J I Kathar aphan dhormo aphan risim en pen abatai batai katengkheng ilitum theklonglo. Vote for Horen Sing Bey, vote for BJP Day. Batai isi kali, hini kali, kethom kali, abatai tin. MP Horen Sing Bey rat athengno lam kejailo pulo tangte, J I Kathar akehai aphan lam kebok lapen jasemet la jongjung alam pen lapen la dhormo alam ke kaiketa alangli arisim asonsi chipinchongdet. Lasi dak ilitum kachingki kaparsikpon nangji athe ke dokok abang ke lahelo. Dhormo aphan risim en pen APHLC asong aphan le tengkheng non, J I Kathar akehai aphan le tengkheng non, ma neliphan le tengkheng non, sitame dhormo aphan risim ke-enlo pulo tangte lake jongjung aphan kalilo don atum lake. Lake khei aphansi ropo lake. Athema dhormo pulo tangte hala dak ke inut banghini vele kedoji kali. Dak ke asuri suri armungsi doji. Pulo tangte kerodamji ke lake asuri suri aphanlo lapen akhei aphansi lake rodampo lake. Lasi labangso alamarjan along ilitum munthi parsikjit pen ilitum langlonang lapen chingkilonang. Dak neli ithe alam ilitum munthi nangpo aphan neli kevanji abang lahelo. Piloma, tharve athe kelongji ke lake tharve arong along pensi longpo. Theso arong elo pulo tangte lake theso athesi lake cholongpo. Jangphong arong elo pulo tangte jangphong athesi lake ilitum cholongpo. Akaprek jangphong arong along ke theso athe ke ilitum longlelo. Lason thakthaksi dhormo kachihili alam ilitum vanlo pulo tangte, dhormo kachihili arong elo pulo tangte, mo ilitum athe kecholongji abang ke pilo lake, Karbi akhei atum phlak pho throk ilitum chethakpo. Athe ke lahelo. Lasi labangso athe komatlo kecho angtung ke. Karbi akhei aphan kethak aphlaksi pho throk pu lapuson athe komatlo kecho angtungpo ke. Dak ta ison alam dothulang. Komatne laso bangso Karbi akhei kachephlak labangso athe komatne cho angtung abang do apot hala kecho angtung abang pecho nang pu ta itum pu un-e. Athema hala komat ma la kapachephlak angtung hala abang peklem nang pu itum pu un-e. Athema hala keklemlo pulo tangte kephoji ke alangli inutvet aphan le kephoji kali lake. Ma neli inutvet aphan le kephoji kali. Khei isi aphansi rodamji. Kosonlo? Non ilitum chinilo. Karbi Anglong arlo inglong aso lapen ilitum Karbi akhei atum ilitum aphai jumtanglo. Kona aso hong pen kevang, angtan pen kevang atum pen ilitum chepangbar un-e pinlo pu itum chechinilo. La chepangbar un-e pinlo pu apor ahut, labangso apor ahutsi ilitum akhei alongsi phlak pho throk ilitum chethaklang pulo tangte ilitum kopuson chepangbar unpo ke. Dhormo kachihili alam pen Karbi akhei along phlak pho throk doji pu neli kipudam athe abang ke lahelo, Karbi akhei along dhormo kaprek kaprek do. Isi kali, hini kali, kethom kali, phli kali. Lakhalo pulo tangte pho throk ta sose. Pulo tangte ilitum halaso alam pen kachihililo pulo tangte lake, ladak abang ke lake pho throk ke ilitum aphlak ke dokok pu lake. Lasi komat ma dhormo alam pen chihili nangpo alam kevan. Halabangso amonit aphan abang ke ilitum Karbi akhei along abang ke pini arni, pini pen abang ke lake khei ahoturlo pusi jongthip, jongthip, jongthip nangji. La jongsi ilitum klemkle pulo tangte non ephrang kevangji abang ke ilitum kemang kechunji ke lake helovinglo, ilitum pini pen amatsi dak abang ke lake chethak phunphunpo, dak amatsi jutkokpo lake. Lake hala osomar lo kacharli penap penapdi ke satlanglo, exam tokdunji pulo. Seta lo kacharli apor chiri ahut hala pu cinema paklang arong ma cinema lang-un rong. Penap ta lo charliji pulo. Halapu cinema klang rong, hapu cinema lang un rong. Amat hala satlang ketok apor ahut, exam ketok apor ahut abangke thekthedet, un-edet, angdeng un-edet pu ateng mandetji. Athema ilitum kemang abangke, ilitum akhei rengdok rengni dolong nangji, jokvan nangji pusi ilitum kemang. Non kachesong bom. Konat aso keche kebe aso aphan ilitum amen ingthan nangji voter list along pen, lapen voreng avarsai, anparta me longle phelang kacheraiji ajakong ta ingthan nangji pusi ilitum ke kemang. Laso kemang dambom ahut, halapu nathu bang dhormo alam chihililo, halapu suidun ruk pulo tangte, ilitum hala kemang along ke liamdilo ke. Ha ahing kaprek si itum suidam rongpo. Mo asatlang un-edet aphi, exam fail det aphi si ilitum chu pen ne halapu cinema lang un-e ra lo chelang rong asonte pu ining kache-oi asonsi ilitum ta chu pen ilitum ta dhormo alam kachihili along dodundedet asonte, kemang ilitum akhei kemang along le itum mathaver asonte pu ilitum monesi itum matha nangkokji. Lasi laso apor damde aphrang non ilitum la munthit thip nangji, matha thip nangji, Karbi akhei along komat ma bang jok tame dhormo alam pen kachihili, laso alam kevanlo pulo tangte, hala komat ma kevan, hala abangke lake khei ahoturlo. Lapen laso alam kevan along komat ma haladak kachihilidun, hala kachihili atum anta lake khei ahoturlo. Khei ahoturlo pu kipu nangkok athe abangke lahelo, hala alanglitum ajoine si ilitum anta chethakdun rinpo. Lahelo ining si bineng alam abangke. Neli sitame halabangso dhormo alam kachihili along, neli sitame haladak ludun chok chihilidun rong pulo tangte neli ta khei ahoturlo. Athema neli ta Karbi akhei aphan kethakji abanglo ke. Lasi laso alam abang munthi pemeji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen ove kimi atum aphan jasemet pet non alom social media pulo tangte jasemet pet Facebook along. Facebook along non alom inut banghini atum laso dhormo alam kachihiliji aphan alam van titi. Lasi halaso adim along abangke lam kachihililo pulo tangte arvi ar-e doji. Pu atum ta nelitum helo kechok, pu atum ta nelitum helo kechok pu ke laso alam kachihili doji. Si halaso along abangke ilitum arvi ar-e along ta ilitum kachetudun nangji kenang ke avelo. Lapu le chetudun sita, lapu le chetudun sita ilitum ke lake thakdun ronglo. Hala pachehelo ronglo, lasonsi ilitum ke klem ronglo. Lasi ilitum halaso kachihili along ilitum haladak arlo ludun chokche ra, hala kachihili atum aphan kopusonsi kapachetebokji ma, kopusonsi laso alam kachihili kangtonkokji ma, halabangsi ilitum bor-i nangji. Lasi pini labangso alam arjan along kadokave sitame, la kelang atum an sitame, ethe theni ke kamunthi nangji alam ke longponlo pusi neli ahin pen ningthelo, lapen la munthidet pen sitame abatai batai itum munthi nanglang. Lapen non ephrang kevangji arni an abangke laso jasemet pet itum ardi kipi nangji, pini labangso alam arjan along athepi alam abang lahelo. Kadokave ta ning kachibiji aphansi neli ahin pen choningrilo. Athepi alam abang lahelo. Karbi akhei along komat ma dhormo alam aphuthak kachihili alam kevan, lapen komat ma kachihilidun, halatum an ke lake khei ahoturlo, atheke alanglitum ke khei aphan kethakji aphansi kabor-i atumlo. Laso alam abang ilitum pini pen jirpo jirpi donrap kedo-an aphan sitame kachethanji aphan le ilitum bor-i ponlonang. Lasi labangso sikjit alam ilitum jirpo jirpi, donrap jirpo jirpi aphan kapachiniji aphan abangke labangso alam arjan abang nanglitum chepachon chepachon tha, share ik tha. Lapen non ephrang kevangji an labangso channel along kaprek kaprek itum kachingki kachethan nangji alamthe an sitame nanglangdun longverji aphan labangso channel tame nangtum subscribe ik tha. Pini labangso alam arjan kepon vetlo, kardom.